Oi Marli. Terang hem pu konatlo? Terang kilu hem ma, Terang ki hem lo ko. Lale ko asopo le kangsi he, lapen ta ang-om longle meng ipuk vang asin lo ko he. Terang ta do ko. Terang lason along siri chet abang ado, anke Terang lason along amung do abang ado ho, kolo abang lo. Terang siri sor abang di ko. Eh, Terang siri sor hem ma. Oh. Pu dak lo ho. Ah, to, de dampo. Oi, to, te to, lake, to. Kurja ma pilo? Kurja si Karbi akur do. Koson amen ke? Mohammed ho. Eh, pi sangho ne? Terang sangho. Eh, pute Terang Miya lo bo ko. Dampo ko de. Eh, muni tang, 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 tang. Lai ko, chup nangpulo ke. La nang mun chingtip lo mo pu nangpulo ko. Bang ni ke si chingtip lang ti ko, bang rong asor Anjali nangchingkok iti. Non ne kali ko bang e Kurja pu nangpu pri lo ko nang ke. Ei, ko je ko. Ko pado nang tang pula. Bang Anjali nangchingkok ti ke rong asor ke. Ko Anjali dam nang te. Hei, ko, nang tang te ni. Chingli ta, chingli ko, dam ko, dam nang. Ai, so, so. Chere de, chere. Non ephong anvet lo. Mo ni kapta ke lang longle lo ta. De. Oi, oso. Dak Terang siri sor ahem lo ma? Kalang lo. Te nang lo ma Terang siri sor ke? Ka, uthap re mani kenai lep le. Te ma lo Terang siri sor ke? Hangpo ne non hangpo. Ta, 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 hang namo ta. Wah, kethang ok pen, ahem Hemphu atum ta nang ba berek ma. Borok ok. Ho, ini tha, bang po tho, ni than dekang alo. Oh, to, to. Jong channel malam. Pale mau pa ho, ani so nang bang ik dak po, nang hang ik dak po, bang ho dak ho. I, ani so dorino. Ta. Pai Roslyn. Opo. Hula nung lang thai ho. Hem ethe sukali. Mo nang nanglelo pute laso hem ke nanglo ke cherai lo i. Ne boyfriend do chipon ta niki. Kengsang aso he. Laso pinso aphan kedolongji puke nangning nangpok ta mathari chinilo bo. Doji pute la Karbipo aphan le donoi. Akesar kesur ta choklo. Risomar kangtang ta choklo. Keduk kelak ta choklo. Donoi. Chinilo bo la kengsang aso aphansi ning chodok ha. Therak re ma. Po aphan ta lason aphan lo. Aja sita he pu ne ta feelings do mati. Feelings ke aphi alam lo. Nang pai thithe ko kipu tekang laso aso aphan ke. Kengsang ason padori Karbipo aphan le pado vek tu pu. Nang pai akarjong aphan aning pangsam ne. Nang ta chinilo bo. Ne ningkon nang pai aphan an kesar pita en det ke lason henlo. Kengsang aso aphan enlo pute vir chokna pusi nang pai an sarpi aphan ta ke-en tanglo. Non ne lasi chidap re lon ta he. Choklo pon de nangtum adim lo. Kulon de pinso ke. Vangpo ke non. Vangpo. Ba kesar le kesar, achu le kelok, kelang le kelangno. Pirthe pen an ke laso pinso si kelangno cherai pen lo bo jo. Laso pinso aphan lo ma jo ne kedo nangpo. Laso ne po ta pinso nangkiri pita. Ipo arta pinsi milai chile. Ba, so monit ke ik le ik par achoi lokchik aso lokchik melo bo. Mate la ne chosma potong ik thur ma lo ho. Terang siri sor lo ma nangli? Kali, neli sopo abang. Neli nangliphan nangketheklong ke ante Facebook along ke akrom ajom mati, kosonsi dak ke kethep lai lo. Neli ta nangliphan nangketheklong ke Facebook along ke nangli chu dopik, seta dak ke jengni jengthom vangtrek. Lahai ke do joy joy ne ti. Hala adamasar.com along pen kachingki kachethan alam si neli vang-iklo. Ola Facebook page along he? Oh. Nangli lo ma? Kelang. Adamasar.com along he? Kelang lo ti. Oke. Nangli hem asor lo ma? Arta avepin lang bo. Kali neli sopi pateng lagi. Neli mun pi kemanji abang lo ma? Kalang-iklo. Maste ma. Ante neli osa kemanji abang ke konat tong edo-ik ne? Nangli matha-ikri. Terang Luji asopo ke nahok ta bar pelo, anem en pame. Khasi ke antang ateng seta kali. Lake mo nanglitum chini-ikpo. Mo nai, theklong tungduk lo ma. Po Siri sor. Oh, Po Siri sor. Dak vanglo jo, jo mo nai nanglang-ik tang ho mek ilap lo mo penta. Oi, kopi amen si hir kangtang aret lo pu lake. Uti nangli. La nangli sopo amen he. Kosonsi lason. Kali, nangli osa kemanji abang ke lake nokbe aro lo. Ha, hako amen chi atum ke nokbe atum pensi kapachirpo abang lo. Aphrang ke amen Kolesor pule, non aphi si kachela. Pusi aho. Chainong aso. Pu bari nangkelut jo. Amatsi, ne sopo, neli sopo si karplung dunlo. Ha, lo the nangkecho ahir ke dostu kali, neli sopo dak pen kachiting pon itip ketong dam ma chainong aphan tongbok. Anu ke abang ke angbip along chingthang loklo. Amatsi pini ta Siri sor pu amen chelonglo, dak nangsi. Daksi si riplak ke ho. Oh. Ta chainong thilo lo. Eh, lason ma. Iko. Bilo po ho. Dak ho. Dak ho ba. Oh, ne hem akong po lo la. Baso. Nangpei konatlo? Hen ke da. Ahen ke konatlo? Phak chodet. Aphak konatlo? Ne tongbok. Oh, la-an kangta. Ingti asang ho. Ne nangthanlo ke di. Jo non ta longhong nangtongbop si kevang. Nokbe akhai. Tangpai. Longhong tongbop tho. Cho piri pake melu ni. Tangpi. Choklo tipo ne ta longhong ketong apinso si kenangpo. Nanglitum kroi kredet ta thegi di. Kroi. Chobai tin ko the lake lake. Jo. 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 Theklonglo. Arsu longledet puson ke. Theklonglo. Ute bo. Inde hu lagi malo, nangli sopi ma pilo. Oh. Neli hem asor lo. Mai. Kopili lo nang ke? La nangsopo lo, ha phak anang piun thap lo, phak an tong kangbop lo. Tu choi, tu choi. Da, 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 da. Hapan, hapan, hapan. Is, alu pi do do. Bang isopo aphan nanglang bang. Lasi, do choi tha. Amatsi ke do choi thek ko mati. Nang munpi avedet si kachelon lo nang ke. Mat tong ido bang do puni. Non nang ta kelong nang ke. Da, choi, da.